Y tur cos a cuminsa cu cierre di un aña sumamente interesante tambe. Esaki a bin cu fiesta pa match e impacto cu diferente persona durante e aña aki. Y naturalmente nos a aprovecha pa mira kico tur ta e fashion tips cu nos por saca for di dje. Moda, moda. Fin di aña sera cu un bang. Ora cu revista Focus a trece e caranan di mas conoci den comunidad pa un anochi super special. Den un ambiente chic y elegante. Na House of Mosaic, revista Focus a duna reconocimento 2013 na su siete personahenan. Cu lista di invitado impresionante y cu un evento bisti na su detaye, e siete personanan cu a destaca pa nan profesionalismo y carisma den aña tras di lomba, a haya reconocimento den e evento anual cu a resulta den un exito total. Un anochi cu a cana den un forma mas elegante y chic, unda cu desde cu invitadonan a yega, nan a wordo ricibi cu un trato VIP, cu valet parking pa e anochi espectacular aki. Cada invitado a haya chance pa saca portret na backdrop di Focus, pa despues tur hunto haci e entrada na parti paden di House of Mosaic. Cu a estrena den un concepto impresionante, La Loggia by Mosaic. Un concepto cu a capta atencion y a duna bon impresion na tur hende. E anochi a resulta den uno exitoso y sigur un ambiente unico a reina, unda cu tur a disfruta di e anochi y compania di otro. Di e siete personalidad cu a ricibi un premio esta Madel Jacopucci, Farah Figueroa, Josanne van der Beest, Ingrid Eduarda y Ryan Koch, solamente Jonathan Biggie Boy Thiel y Mayran Marrug no tabata presente, debi na compromiso den exterior. Entre e publico a resalta un tremendo sentido di estilo, cual a contribui exkisitamente pa e evento destaca den su totalidad, haciendo e 19 evento di reconocimento di Focus algo inolvidabel y uno pa anticipa un biaha mas e aña aki ya caba.